Kule video sibe senza iphethini yale top engiyigqokile, kodwa phela ngisazoyenza la ividiyo la sisika khona straight endwangwini. Okay, lana bengimaka ubude phela be-top, ngisebenzisa u-30 inches, yabo. Ngisuka la ngimaka u-30 inches bese ngiyadweba ubugqi la ozobaka ubude be-top yakho. Ya. So iphethini ngizoyisebenzisela for i-front ne-back. La bengimaka ama-shoulder, u-half we-shoulder yami ewu-8 mase ngayehla ngo-1. Okay, base ngabhala i-armhole depth yami, i-armhole depth yami u-8 inches. Base ngadweba-ke ulayini njengoba ubona la, ngidweba ulayini base ngiyahlanganisa. Ukuvuleka komqala ngisebenzise u-4 inches ngoba phela uvele ufuna uvuleke umqala, kodwa phela ungasebenzisa u-3.5 inches. Kodwa nje lana ngisebenzise u-4 inches. Ukushona kuqala wasebhekhi, ukushona kuqala wasebhekhi ngisebenzisa u-2 inches, kodwa phela nawe ungasebenzisa lawo ma-inches lo owuthandayo. Base ngayehla lapha ngo-4. Kuvuleke kakhulu-ke lo mqala lo, ngawuyenza wakho uvuleke kancane. Kuzoba kuwena ukuthi kanti phela ufuna ukwenza enjani i-design. Laphana ngithathe i-bust yami ewu-38 ngizoyi-divide-a ngo-4. I-bust yami kushuthi nawe uyothatha eyakho i-bust measurement, base uyadivayida ngo-4. I-answer oyitholayo uzoyimaka-ke lapha. La uzothola phela i-part nendawo la e-armhole depth. Mase uyangena half an inch, yabo. Base uyadweba nje owase-back kwe-armhole lo wase-front. So laphana usuzo-add-a-ke i-sewing allowance le oyidingayo. Uma uthanda ungagcwalisela ne-ease, kodwa ngiyenzile le yokugcwalisela yagcina isinkulu kakhulu. Yingakho ngithi ngizoyenza ngikhombise endwangini. So la ngifakile la, ngifake i-sewing allowance, mase ngafaka no-1 inch for i-ease ngoba niyibonile lapha ekuqaleni kwevidiyo igcine isinkulu lo-Nazareth. Mhlampe wena mufuna no-fitted ungasebenzisa lawa ama-measurement lawa e-bust kuphela, ufake ne-sewing allowance. Nalapha ezansi ngizomaka into efanayo lapha ezansi. Okay, so le phethini i-front ne-back la. Sengizoyisika-ke. La i-yoke yakho ungayigcinisa lapha kwi-chest line uma uthanda, kodwa mina ngehle ngo-6. Kuzoba kuwena, angithi niye niyibone ukuthi iphinde ibe ne-design le i-embroidery laphayana. So ungasebenzisa from i-shoulder line ugcine lapha ku-chest line kube i-yoke yakho, yabo. Lana ngisebenzisa u-6, ngathi i-yoke le yase-back ne-front. Yikho-ke lokho. So usuzoyisika, isike iphethini yakho. Iphethini le isiya-on fold yonke into, i-front ne-back, konke ukusiya-on fold. So usungayihlukanisa-ke lapha. So kodiphenda-ke nawe ukuthi uthuka lo Nazareth onjani. La mina ngithuka le engijwayele ukuwubona igqokwa abantu abala bangasekhaya, nawe
uzothunga-ke nawo lo ogqokwa abantu la osotayo khona. La ya mina nginikhombisa ngalo engijwayele ukuwubona. Ya, ya la bengisengenza i-sleeve lana. So ngiyifakile laphana ngathi siwu-10 ubude baso bese ngayehla ngobani ngo-5 base yadweba imigqasho obungibona nje. So laphana ngimake u-8 inches uhafu around i-armhole mase-ke ngahlanganisa laphana yabo. Ngizomaka u-8, u-8 lapha ngimake u-7 angithi. Ya u-7 shuthi uzokala phela la kugcina khona umkhono wakho. Mase uwu-divide-a ngo-2 bese uyalokhuza. Kodwa uma unaso i-basic sleeve ungasebenzisa sona, inkinga ayikho-ke. So ayiphumanga kahle ngiyathemba nivu iphume inkulu. Amanye phela lawa manje esimanjemanje ase-fitted koda ngiyathemba nani niwabone. So lo wami uphume wamkhulu waba nje ngathi ngi-8 indwangu eningi ngesikhathi ngenza iphethini. So koda phela ngizonitshela ukuthi yenza kanjani ukuthi owakho phela ube ngathi uyakubamba. Kodwa phela vele fanele ube free ngoba vele uyingubo yasesontweni uzobe uyigqokile ngaphansi kwayo. So ayikho ayidingi ukuthi ibe fitted kakhulu. So umkhono lona lana ngi-edile phela isuka nge-allowance lapha esayidini. Ya mase iwona-ke umkhono la nawo uzosika babe babili on 4D. So la nje ngi-edile laphana inji lapha ezansi ngizophetha ngalo phela mase ngiphetha umkhono wami. Angithi niyabona iwo-ke lo umkhono yibo labo piece bathathu ozobadinga ukuthi usike umnazaretha bathi umnazaretha akhonza khona. Nayi indwangu akusiyo-ke le ndwangu abathunga ngayo. Mina nje la ngiyenzela ukuthi nje nibone ukuthi ithungwa kanjani. So angiboni ukuthi iyona le ndwangu le. Laphaya ngi-ede u-5 kodwa phela ukuze ungabi mkhulu unga-eda u-4 kweyakho. U-ede u-4 angithi uyabona la on 4 u-ede u-4 nje uzoba right. Unga-edi u-5, 5 uzoba mkhulu ngoba phela most wena-ke ufuna ukuthi ibe nkulu kakhulu vele nawo owakho unga-eda-ke u-5 kodwa nje ngathi eda u-4 inches usebenzisa ama-inches bothi usebenzisa amasentimitha. Uthi usebenzisa amasentimitha unga-eda mhlambe u-10 centimetre lapha ngaphambili laphana. Uzodweba phela umugqa mase iphethini yakho izoqala emva kulo 4 inches esuwu-edile. Nezansi-ke ngi-edile laphaya ngi-ede u-5 inches. Beyithi phela ngizoyenza ama-pin tucks ngiwayenzile ngasoya nganqena ukuwaqedela uwathunga. So uzo-eda-ke indwangu ezonela ama-pin tucks lawa ozoyenza mase uya-eda phela neyokuphetha lapha. Angithi mina iphethini yami bengayi-edile vele indwangu yokuphetha lapha ezansi. Ihe mase uyasika-ke la kwi-armhole uma uthanda unga-eda i-sewing allowance. Uzo-eda i-sewing allowance nami ngiyi-edile uma uthanda. Mina ngijwayele ungayi-edi kwesinye isikhathi ngoba phela i-ede lapha i-sewing allowance nalapha ngaphezulu ngi-ede u-half an inch lapha
khona phela sohlanganisa ngisika i-back and front, i-on folding, ophisi laba engibasikayo, phambili nangemuva i-on fold. Uyo-ke la ophisi lapho usuzomaka i-part nendawo laphana uzokudinga amasutho kulabo phisi. Ngicela bandla ne-ayini yabona nje into iphuma ingasaphumi kahle ngenxa yokuthi ayinanga, kodwa la ngisika i-sleeve iyokhi njalo ngizosika ophisi abawu-4. Angithi niyabona ukuthi ngiya-ayina, so shuthi khona uzobona kahle nale nto oyisikayo ngicela u-ayine. So base ngisika la i-front izoba namaphisi abawu-2. Uphisi wangaphambili ngizosika ababili, nowangasemuva ngizosika ababili, on fold. Uma uthanda phela le ndwangu eyasesotweni ngibuka ngathi iqinile yabo. Ungasika uphisi owodwa inkinga ayikho. Mina nje sengiyenzela ukuthi vele le ndwangu ngisebenza ngayo ilula yabo. Ile engijwayele ukwenza ngayo amaphilifa ukuthi geza amaphilifa. So wena uzothenga indwangu yakhona le oyenza lama-shirt asesoteni, angiyazeli nami igama layo. Uzobuza bokutshela la abasebenza esitolo sendwangu. So nami angiyazi igama layo, ingavele ngayithengela and futhi vele bengeke ngiyithenge ngoba vele iyabiza. Okay, hhayi-ke lana sengisika umkhono wami. Angithi uyabona umkhono wami lawo ngiwusike on fold, ngisika ababili ukuze uphina iphethini yakho. Bese uyasika-ke umkhono wakho. Ya, uzosika umkhono, uzosika ya yimi lo ngisika umkhono wami lana. Sika, phinile, yibo lo. So yibo-ke labo phisi laba obadingayo ukuthi uthungeke le top yethu. So ya evideni elandelayo sobe sesithunga-ke i-top yethu. So soyithunga. Ya, ngicela ubukele leyo vidiyo elandelayo. Khona phela sizothunga ubone ukuthi uthungwa kanjani, kodwa vele into elula noma ya wuwo lo i-top yethu lena ethi yabo. Ayiphumanga kodwa kahle-ke. Hhayi phela nawe uzothunga kahle phela bese uthunga eyakho. Siyabona ama-pin tucks akhona nje agwegwile, kodwa phela lapha e-top i-right ngaphezulu. Into engihlolile nje ama-pin tucks, akwathuka kahle. Ya, ngiyabonga. Ngiyabonga kakhulu ngokubukela, ngokulakha, ngokukhomenta. Ngiyabonga.